Marko i pobratim mu Miloš Obilić negdje na planini Miroč. Kaže se, tko zapjeva ovdje, Vila Ravijojla neće ga poštedjeti. Umoran Marko reče: Zapevaj, pobratime, da mi vreme brže prođe. Ne smem, brate. Vila Ravijojla je zapretila. Tko zapeva u njenoj gori, teško će proći. Pevaj, pobratime, dok sam ja živ, vile ti ništa ne mogu. I tada Miloš zapjeva. Glas mu se prolomi planinom, ptice umuknu, a šuma odjeknu. To ču Vila Ravijojla. Razbjesni se i odape zlatnu strijelu. Strijela pogodi Miloša u ranu. On je iščupa, krv poteče, a junak pade s konja. Marko uzvikne: Vilo, ako ga odmah ne izaćeš, umrećeš od mojih ruku. Očarana njime i uplašena, Vila siđe i reče: Ne srdi se, kraljeviću Marko. Evo ti bilje što liječi svaku ranu. Rana zacijeli i Obilić uzjahaše. Od toga dana Ravijojla postade Markova zaštitnica, a narod šapuće: Ako zapjevaš na Miroču, možda Vila još uvijek sluša.